به نام یاد الله مهربان، با عرض سلام و درود خدمت بینندگان عزیز، آرزو دارم جور و صحتمند باشیم. شب شما بخیر. قسمی که مشاهده میکنیم به ایراد جان دیگه شب شده. ما آمدیم به هتل میدان پروان میدان، اگر اشتباه نکرده باشم. همیشه که هر جای میرم شناسا دوستانم خدا زیاد هستن. همین فراد جان سکندر هر جای میبینم بچه خوش برخورد دیگه، مهربان دیگه، رفیق ما هست. تو سلام میرسانم برای فراد جان خان. با دوستای عزیز با ما همراه باشین. میریم همراه فراد جانم صحبت میکنم. مرم دیگه با چهره ما آشنا هستیم. من جاوید میری هستم، مخلص شما. و امروز امشب البته یک برنامه بسیار متفاوت داریم. با یکی از او را میمانیم دیگه، میریم همراهش صحبت میکنیم. یک سرپرایز باشه که شما دنبال کنیم کلیپ ما را. اگر خوشتان آمد سابسکرایب کنیم و همچنان ببینید که فراد جان کی را ما معرفی میکنه. و چون اکشی کمار است، سونی شکتی است، اجای دیوگان است، کی است. با ما همراه باشیم بینندگان عزیز. به نام یاد الله مهربان، با عرض سلام و درود خدمت بینندگان عزیز، آرزو دارم جور و صحتمند باشیم. شب شما بخیر. قسمی که مشاهده میکنیم به ایراد جان دیگه شب شده. ما آمدیم به هتل میدان پروان میدان، اگر اشتباه نکرده باشم. به نام یاد الله مهربان. بینندگان عزیز، قسمی که گفتم فراد جان سکندر دوست عزیز ما، جوان بسیار مهربان، خوش برخورد. دیگر چی توصیف کنم کم است. با فراد جان سکندر آشنا میشیم. خوب هستین فراد جان؟ قربانت، زنده باشی، تاج سر ما هستی، برای ما افتخار هستی. سلام عرض میکنیم برای دوستای که همین لحظه از چینل یوتیوب مقبول و قشنگتون ما رو میبینه. خوش آمدین به هتل پروان میدان. قربانتون، زنده قابلی، پلو، قرمه، شروع هر چی که باشه. میگن نان پیاز پیشانی باز. کباب هم در کنارش هست. دوستا خوش آمدن، میتونن که تشریف بیارن. چوک گلا هتل ماست. اینجا یک میمانک وی آی پی هم داریم. فکر کنن که کی باشه. سونی شکتی، درمندر، امیتاب بچن، کاترینا کیف، کی آمده؟ سارا دیوی از قبر. خب جاوید جان، خوش شدیم. ما تو بعد از خیلی سالیان قدیم آشنا شدیم، نه دیده بودیم. نه خودت نقیب جان دیده بودیم. والا من امروز نقیب جان به تماس بودم، امروز خودت نه. ما دوستا ما براتانی را بگم، یک وقت ما جاوید نقیب گوسفند میچراندیم. خب گوسفندا بود از خود ما بود. خب سر خود تاس کل کرده بودیم، جالای کلان میبرید. بخی اوگار ما کرد، نه فرار کردیم خانه. خب دوستا، مهمان ویژه ما را معرفی کنیم که صحبت ها زیاد نشه. یکی از دوستای از کنار بمبئی آمده. از نام مقبولش لاو است. لام الف واو دیگه، معنایش خودش میفهم، ما نمیفهم. از این دوستان است، اتباع خارجی است دیگه. جاوید جان میتونه مکس قدش گپ بزنه، انگلیسی، اردو، همه را گت کنه. همراش بگه که چی کار آمده، چی گپ است. ببینیم که مردم افغانستان چطور پیدا کرده دیگه، چی رقم مردم افغانستان میمون نواز هستن، چطور روزی که آمده از هندوستان تا حال اینجا خوش گذشته. با خودت خود معرفی شده که جوان مهربان، نام خدا خوش برخورد دیگه. قربانت. جاوید جان، ما از تو نپرسیدم، آدم شکمبو معلوم نمیشه چون لاغر هستی. اما خوش دارم بفهمم. ما یک وقت با تلویزیون کار میکردم، تلویزیون ملی، تلویزیون ترقی، رادیو زندگی. اما حالا میخوایم غذای مورد علاقه خودت چی است؟ غذای مورد علاقه قابلی که هتل ازبکی. نه خدا. بیننده عزیزی را بگم ایت قابلی ها پخته میکنن فراد جانشان که زبردست دیگه. نوش جانت، انشالله میل میکنیم. بخیر باشه. اول مهم است که دوست ما را ببینیم، بعد از دیگه باز گوشنام میشیم. نه انشالله گوشنام قدر لاو گپ بزنیم، ببینیم که لاودار میشیم بلا. با ما همراه باشیم بیننده عزیز. میریم با دوستمون که از هندوستان آمده. بریم
بیا فراز جان بیا جان. بیا که امروز اینجا صحبت کنیم. هتل پروان میدان است، در خدمت تمام اقشار جامعه است. خواهران گرامی، برادران عزیز از تمام ولایات میتونن هتل معمولی در خدمتتان، اما محبت واقعی. جاوید جان هم هستن دیگه، یگان دفعه بیا پیسا رو جمع کن. قابلی هم نوش جان کن. آب بیا که لاو چی میکنه لاو؟ و اینه اتاق قلف کرده، نه قلفی بر بس. نواز است باش که کامن بیبی، کامن بیبی. دوست ما از هندوستان است، باش ایره بایی بگیم یا فرند؟ بایی میگیم بایی جان کیسے ہو تم کہاں سے آ رہا آیا ہو؟ اردوی موقوف نیست. یہ امیتابھ بچن هم نیست، درمندر هم نیست، لاو است. لاو ہے لاو हमारा भाई. بریم هاو. دوست میریم فراز جان امروز صحبت بگو اجازه است؟ اجازه. Do you allow me to enter to your room? ویلکم ویلکم. ببخشید دوستای عزیز، ما اول پیش‌پزکی کردم. دوست ما از هند است، از هندوستان آمده، برادر ماست، رفیق ماست، پسر خیلی خوشگله، کالای افغانی هم جور کرده. تو بیشی اینجا که ما ببینیم چی میگه دوست ما. میشه از اینا سوال کنیم؟ کیسه هو؟ کیسه ہو بھائی جان؟ बढ़िया आप خوش बताइए آمدید تو Yeah. افغانستان ایرات. Yeah, thank you for your welcome. It's nice here. You're welcome. What's your name? My name is Love Kalra. Love. My name is Farhad. His name Javed Mehri. Where are you from? I'm from India, Which state? State of India. Uttar Pradesh. Uttar Pradesh. It's near Taj to Mahal. Taj Mahal. Yeah, you know Taj Mahal? Yeah. आवारा पागल दीवाना. बहुत अच्छा फिल्म है, सिनी शक्ति भी है, मोहरा फिल्म. मोहरा film. ये पसंद है तुम अक्षय कुमार में आम सिनी शक्ति. فراز جان بیننده عزیز. نصرالدین شاه है. آخر کور में کور هم نیست. فراز جان طرفدار مکان سینی شوخی شکی میکنم هستند دوستا. دیگه. فیلم مورا قسمی است که نصرالدین شاه خود در نقش کور میندازه اما بینا است. ما کور از یه اکشی کمار ہے. What's your job in India. in India? In India, like I manage the events in wedding and corporates. You work in production, also recording No, video. not in production. Okay. I work like in management. Like we make Management. a Yeah. team बनाते हैं हम 15-20 लोगों की. بگو چطور افغانستان انتخاب کردی که آمدی How ایران؟ do you choose Afghanistan to come to travel to خاطر من Afghanistan, نباشه especially که to موبایل Herat, دیده Herat باشه در city? فیسبوک. Actually, this was my plan to cover Tajikistan, Afghanistan, and Iran. ایران. So این خوش داره فارسی یاد بگیره. ایران، تاجیکستان، افغان بلاستی بلا او بچه. Farsi nation. ये बहुत अच्छा. आई लव यू फारसी पर्शियन. तुम मेरा भाई हो, ठीक है. یک فیلم بناتا हो. دوستا اگه دیده باشین فیلم مرا ببخش، فیلم گلاله، فیلم سرتیر، فیلم معامله برادر کوچکتون نقش ایفا کردیم، کوشش کردیم واقعیت های جامعه را بروز بدیم. هنرپیشه با افتخار ما خواهش فراز جان سکندر فیلماشون دیگه که نور قسمت چشم گفتن. ماست. شما میتونین به یوتیوب هم هست مشاهده کنین دیگه. خب بگذار یک ذره بگذار که مردم ببینن. باشه وی نوید باشه با شما دوستای عزیز میمونیم انشالله. و فراموش نکنیم که از میمون ایندیم و لاو چی اینا میگه؟ لاو چی چی میگه. غذا خوش خوش آمدید میگیم به ایرات. خوش آمدید. Do you like Persian language? Yeah, I know Russian Speak language. Persian. چی یاد گرفتی از فارسی؟ Yeah, چی یاد گرفتی؟ What word do you learn about Farsi. Farsi? yeah. Man, love hastam. My name is Love. هستم. واو very good. Khuja meri. کجا میری؟ خانه میرم. گر جا رहा. من ایرات دوست دارم. Koza rafti ha. من ایرات دوست دارم. بگو. Man hara بول. dostaram. ما از تو I love متنفرم. Herat. بگو. بولو. क्या? من از تو متنفرم. Man hastam muna. متنفرم. Mutanafaram. خلر تروش. Kholal turush. ये बहुत अच्छा भाई है.
بینندای عزیز دیدین که من چقدر شوق هستم جاوید جان. در برنامه‌ات باشم دیگه کل دنیا میبینه. می‌بینه، واقعا. دوستا در اروپا، بدون در امریکا، در آسیا، در قاره افریقا، هر جای که هستن خوش باشین. خوش باشین. تنتان سلامای ما سالم، جیبتان پرپور باشه. لبتانم خندان مثل ما جاوید لاف. سعی که تو که از سه کشورین، تو از ایرانی، ما از افغانستانی هستن. شوخی میکنم. How do you You're from find Iran? I'm from Herat. هرات سیتی. Herat city. کدام ولایت تو دوست داری؟ Which province in Afghanistan Afghanistan. do you like? Which province I like? کابل. I like actually all provinces are different from each other. Like when we start from Kabul, as Kabul is the main city. Yeah. So It's the capital of it's Afghanistan. a lot of population there. It's very busy in Kabul. So I like Kabul too. And when we come to Bamiyan, there is mountains. واو بوده بامیان. And like all the like Hazara people live there. So I like هم Bamiyan شاید یاد گرفته باشه. because every province is different from each other. Like Kandahar, they're all Pashtuns in Kandahar. Yeah. And also there is lassi in Kandahar. Wow. I could not find lassi anywhere. هرات اشتنی. Herat is famous for saffron. Yeah. بولو اشتنی. هرات. بولو اشتنی. Herat बहुत बोलो, ज़्यादा बोलो, इश्तानी इश्तानी। इश्तानी Ishtani. हेरात How बहुत are you? It means how are you? Ishtani, how are you? Yeah. اشتنی یعنی English. چطور هستی؟ I'm good دیدن Very good. شما خوشبختم منم ملاقات Nice to شما meet you. Nice to meet you too. تمہارا علاقمند مووی کا علاقمند Which کان is ہے؟ your favorite movie in Afghanistan? انڈین in India. Hindi which is my Bollywood. فلم کا نام بولو. Three Idiots. Three ایریا سه تا عمق هیچ چیزی خوب فیلم خوش داره سه تا عمق مورا نگیده About که Golmaal. Golmaal, it's a funny movie, but Yeah. I like Three I like Idiots is my favorite movie. جیت Jeet. How about Jeet movie? Jeet, I don't remember that movie. Jeet. रक्षक वो Mohra, मोहरा वो जीत जो सुनी दीवाल और विनाशक। सलमान पागल है पागल Deewana. हमारा पागल दीवाल. How many days you stay in Afghanistan? I entered Afghanistan on 13th of September. 13 सितंबर को मैं आया था अच्छा. और अब आज कितनी तारीख हो गई मे बी शायद आखिरी है सितंबर. Today is 29, 30. Let me look. Calendar. यह जगह कैसा है 30. तुम का नजर कैसा है हेरात हेरात बाकी प्रोविंसेस से काफ़ी अलग है. यहाँ मॉडर्न है सब कुछ. यहाँ ज़्यादा साफ सुथरा है हेरात. इधर क्लीन है बहुत क्लीन है. इधर बहुत ज़्यादा क्लीन है. मोहब्बत है How do you और find people? हेरात का इंटरनेट बहुत अच्छा है. इंटरनेट वाह पैसे शाम को बहुत अच्छा है इसका पैसा बहुत बड़ा है. मैं भी اکتور हूँ भाई जी واقعیت میگم نه خب دوستان خوش باشین لحظات خوش براتون میخوایم لاو و ببینیم که در ایرات آمده ایرات خوش کرده خیلی لذت برده از غذاهای ایرات چی استفاده کردی چی خوردی What is your favorite food in Herat, especially Herat? We have gulurtrush. Like Kabuli, korma one- kebab yeah, actually Chapli the kebab. food is all same in whole Afghanistan. Do you have some other different food in Herat? Something special? very special. What is special in Herat? Special, we have gulurtrush, we have shola. کچری Kichiri gusht land. Khichdi. Yeah, it's meat. तुम्हारा खाना mix of meat or बोलो rice. एक दो Especially- बोलो मेरा खाना वो? जो इंडिया में है. इंडिया में इंडिया में मटन आपका बटर चिकन हुआ काली मिर्च चिकन एंड देन तंदूरी चिकन Tandoori chicken. Tandoori. बहुत अच्छा बहुत بگو یک جمله برای مردم افغانستان بگو یک دیالوگ بگو یک گپم قشنگه که دیدی قصه که با ما Tell خاطر me جالب one most important or special sentences about the people of Afghanistan, especially Herat. Especially Herat, as when I don't remember like the important sentence here. Like I never interact much here with Herat, but when I talk about complete Afghanistan, so everyone add this thing like, do you have some help for me? Like कोई खिदमत है हमारे लिए. So like this thing is very nice in Afghanistan. Every people ask here like, what kind of help you need from me?
بعض کسا را میگه کدام کشور دوست داری که نری اگه مفتان بری خب میگن افغانستان اما لاو آمده چقدر لذت برده نه برش بگو امیر یادواری کن فراد کیره some people like to not travel to that country that is dangerous. Yeah. Do you travel to Afghanistan? Yeah. So you like it, this No, me. city and the people of Afghanistan. So what you tell about this sentences? Yes, like before coming to Afghanistan, I was scared, obviously, because many things happen in Afghanistan. We don't know what could happen next day. But as I know, like now, like it's very safe nowadays after Taliban government. Like there are not so many problems nowadays, and I see many tourists are coming to Afghanistan. So after doing some research, मैंने प्लान बनाया कि हाँ अफगानिस्तान जाना चाहिए सब सेफ है यहाँ पर सब बढ़िया है همین جایی که گشتی در افغانستان کدام جای خوش کردی؟ Do you travel to all the provinces of Afghanistan still or No, I have been to حال نگه بوتای بامیان بامیان که بوت He is telling you travel to Bamiyan? yeah. बहुत अच्छा है ना उधर एक Bande Amir. بند امیر یک دریاچه داره خیلی مقبول I would not go to Bande Amir, but this year my plan of Afghanistan is only to see the cities. I want to come Afghanistan again. Again I will come, and then बहुत अच्छा I will visit the outsides of the city, not the city. Acha, you will travel to village of Afghanistan. Only villages, only mountains. This time only cities, because Afghanistan is very big, and it's not possible to do all. So Yeah. I've been to Mazar-e-Sharif, Kunduz, and then Kabul. From Kabul to Bamiyan, from Bamiyan. Okay. Everything. Yeah, everything. How do you travel from Ghazni to Kandahar? Okay. Tell me this. How was your trip? Yeah. How do you find this the Ghazni or also Kandahar? People of Kandahar, they speak Pashto. Do you have problem with that people or no? You have a translator. بیننده‌های عزیز با ما همراه باشیم با دوست عزیز ما که از هندوستان تشریف آوردن اومدن اینجا مهمان ما هستن دیگه صحبت میکنیم ببینیم که سفر داشتن به غزنی و از غزنی به قندهار به توسط ترک آمدن بگه که باش که بگه که چی رقم سفر داشتن اینجا به قندهار مردم په پشتو صحبت میکنن ترانسلیتور و ترجمان داشتن چی گونه بوده tell me about the travel you travel from by track to Kandahar. Only that you want to know? Okay. It was a memory to you, yeah. No, actually, I'm low budget traveler. So like I started my journey from India on 9th of July 2024. It's been already 3 months I'm traveling. So I started, I always book 2 or 3 flights. I do research on the cheap flights. For example, I got the cheap flight from India to Kazakhstan. So I came there, then I stay with the locals most of the time. Yeah, because to manage my budget, I stay with the locals. I use some websites to interact with the locals so that I can stay with them. So after traveling from Kazakhstan, फिर मैं उज़्बेकिस्तान में आया, फिर उज़्बेकिस्तान घूम के फिर मैं जी खाना तैयार है हाँ वो फरहाद भाई जी कह रहे खाना तैयार है खाना इधर। तैयार है Tell आमादा me है। about the hospitality of this kind man, Farhad Sikandar. Yeah. He's actor. He is a cinema actor also. Cinema actor. He work in a cinema. हमारा मूवी का देख रहा है today he's offering food. Huh? Today, me or Tom, Special. a special guest. इसका special guest हो. یک هتل دایم به همراه جور میکنه Okay. He tell that I will make with you one hotel in India. Yeah. It's okay. खाना खाए We have to go there. We have to go there. Tell me about the one sentences about the people, all the provinces of Afghanistan. Yeah, like I have traveled to almost 5
mostly I travel to the Islamic countries. Islamic, yeah. I travel almost 9 countries, and out of this, I travel like almost 5 Islamic countries. So all Islamic countries are very hospitable, and like I've been to many places. And when we talk about Afghanistan, Afghanistan is also very hospitable, but in Afghanistan they always add one line. कोई खिदमत है हमारे लिए, हाँ, कोई कोई खिदमत। इज देयर एनी हेल्प. सो मतलब ये चीज मतलब हर कोई बोलता है. हर कोई Yeah. बोलता है, हाँ। लाइक इफ़ आई मीट समवन, कई बार मेरे साथ ऐसा हुआ है, मैं चल रहा हूँ जैसे गजनी में, मैं मतलब कहीं जा रहा था घूमने के लिए, तो एक ऑटो वाले भाई आते हैं. वन ऑटो गाय केम एंड ही अप्रोच मी एंड देन उस पूछा कि मैं कहाँ से हूँ, एंड आई टोल्ड इंडिया. सो इंडिया का नाम सुन के तो बहुत ज़्यादा अफगानिस्तान में खुश हो जाते हैं. सो उन्होंने बोला, ही आस्क्ड मी टू सिट इन हिज रिक्शा एंड देन ही टोल्ड मी लेट्स हैव ब्रेकफास्ट टुगेदर. सो मतलब ये हुआ. और फिर रोड पे चलते चलते भी काफ़ी लोग मिलते हैं, कहते हैं कि मतलब हमारे घर चलो, कुछ टाइम मतलब साथ में बिताएंगे, और वही है सारी चीज़ें. तो मतलब इससे पता लगता है कि कितने ज़्यादा हॉस्पिटेबल यहाँ के लोग हैं. Welcome to Herat, welcome to Afghanistan, Yeah. and you are my guest, Yeah, and thank you. come to my home, also be my guest as well. Thank you so much. So this is the culture of people of Afghanistan. Yeah. When the foreign people came to our country, we are not. I don't want to tell the hospitality of the people. You know that all the people of Afghanistan this is the culture of the people of Afghanistan. Yes. That, the foreign people came to Afghanistan. This is the culture of our people. Yeah. Tell that the foreign came to my home. You are my guest. How about India? When I traveled here, the people tell me about the people of India. Yeah, sure, definitely. Last year, one traveler from Pakistan, he traveled across many parts of like Punjab and India, and many of people invited him. Some people invited for him from breakfast, some for dinner, some for sleeping, and so. Like Indians are also very happy to meet like foreigners, as same like Afghanistan. Yeah, exactly. We are the same culture. We have the same culture. India also. खाना तैयार है. मेरा favorite actor. मेरा favorite actor Shah Rukh Khan, King of Bollywood. King of Bollywood. Yeah, King of Bollywood. I like Shah Rukh Khan. Oh yeah, Shah Rukh Khan पूरा world में famous है. हाँ, He's famous in है, whole yeah. world. वो भी अफगानी है. हाँ, वो भी अफगानी है. अफगानी शाहरुख खान भी अफगानी. सलमान खान के पापा अफगानी थे. हाँ, सलमान खान के आमिर पापा वो नहीं, सलमान खान के पापा शायद आमिर खान एक फिरोज खान आमिर खान के ग्रैंडफादर हेरात से है. हाँ. हेरात से. वो अदनान समी जो है उसका वाइफ वो फ्रॉम फारियाब से है. तो अभी आमिर खान के दादाजी का घर है यहाँ पर. हाँ. है? कहाँ पर? आमिर में वो अदनान समी भी हेरात से है. पूछो उससे. खाना सर्व हो गया. हाँ, ये चलो खाना तैयार है. अल्लाह भाई, नाइस टू चलो, मीट यू. yeah. अभी भी कम टू अफगानिस्तान. वेलकम टू What अफगानिस्तान. is your message for Afghan people? What is your message? What is my message? People of Afghan- My message for Afghan people is that like as we have very good relation, Yeah. Afghanistan and India बहुत ही अच्छा रिश्ता है हमारा. हाँ. कई सालों से है. कई सालों से, हिस्टोरिकली, बहुत पुराना ट्रेडिशनली, है. कल्चरली, क्रिकेट में, बॉलीवुड खुशहाली में. बात है, फराज लोग मिल गया. तो मैं ये चाहता हूँ कि हमारे रिश्ते इस तरीके से मजबूत रहें, मजबूत और रहे. हम और आगे मतलब हाँ. एक दूसरे को बढ़ाएं आगे, और खुश रहें. बस इसी आ तरह. जाओ फराद भाई, मजबूत रहिए. فراجان چی دوستای عزیز فراجان واره چی کردن؟ نان سرد میشه. شل زره اندی افغانی کی. هو شزر أفغاني. Who was his translator? Indian or افغانی. افغانی. My Very- friends work as a translator there. अच्छा میگه رفیقم کار میکنی. افسید. لا بای. افسید. بله ویلکم بیا اینجا بشی. بیشی. بیا نان بخورن. لازم ما سر دوده بخوره. همون تو کوتا بگیره نه. بگی همون تو وارد شون. So, they are your other friends? Yeah. My other friend. He is to phone. نام شما؟ قیوم. عبدالقیوم جان.
He's up in Qayyum. قیم فکر کردی که گنگه پرگاه پاگیاج گاه پجورو کرد دیدن شما خوشبختم. He's ashamed, a little ashamed. Shame, yeah. He? Yeah. Why? همیشه شرمنده میکنه. Because of camera. Yeah, because of camera. Because of camera. Camera. No cinema. So You will not eat. this is our special food, the rice, qabili palau. شک سارندی بیا Qabili palau. This is aloo, yeah. This is kebab. It's our special food. Mr. Faraz Sikandar make for us. He made by himself. Yeah. Aloo or this. ये आपने बनाया? आप बना लेते हो? فیلم چاهت دیدی شاهرخ خان در 20 دقیقه برات 20 رقم غذا جور میکنه ما از شاهرخ خان چی کمی دارم He is very active and active person Yeah. and very hard working. You tell that you see the Chaat film in 10 minutes. Shah Rukh Khan make all this food. Okay, let's start. Yeah, I started. Bismillah. Bismillah. Ya Mawlana. Bismillah. خوشو خوش دارم خوشو नहीं कैसा काम है अफगानिस्तान का खाना باش که بخورم میگم बाश के बखोर है मतलब ये पुलाव तो मैंने बहुत ज़्यादा खाया. پلاو پلاو ये काबुली पुलाव मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि इसके अंदर किशमिश होती है और गाजर होती है. मतलब मुझे अफगानिस्तान आके बिल्कुल ऐसा लगता नहीं है कि मैं इंडिया में हूँ या अफगानिस्तान में क्योंकि इधर और इधर बहुत सेम है. सेम खाना है. चावल यहाँ मिल रहे हैं, आलू मिल रहे हैं. उधर बहुत मिर्ची बहुत ज़्यादा है. बस मिर्ची ज़्यादा. मिर्ची. قابلی پلاو اشمت جان جور کردم من باش بیننده عزیز یعنی همی آشپز ما که همی غذایی که میبینیم روی سرخان اشمت الله دفمن حشمت الله جان یک معرفی هم داشته باشه. شکر زنده باشین من اشمت الله هدفمند هستم چی مدت میشه که در یا رستوران کار میکنی؟ ما تقریبا 2-3 سال میشه اونجا کار 3 سال همی بخش کنار آشپزی از دیگه. اینکه آشپز بله. خوب و فوتبالیست قوی بگو در بله. کدام تیم است کدام تیم بازی ما میکنی؟ تیم هارش کمال عراق آرش کمیل هم مشهوره دیگه واقعیت. بهترین بازیکن بهترین بازیکن راستی هم. مهمان ایندیم هم خیلی خوش بود از خودت که میگفتا که چیز غذای افغانی رو من دوست دارم خصوصا قابلی پلاو قابلی پلاو و زنده کباب. باشین نوش جانش ما هم کوشش میکنیم بهترین غذا رو بدیم به مسافرها به رضایت خودشان باشه بخیر باشی. دست پخت ما امشب خوردیم دیگه نام خدا برنج خوشمزه است. پاس فوق کردن العاده. بوی استیره یه دیگه. تشکر بخیر باشی. زنده باشین نوش جان سلامت باشی. موفق باشی. بینندای عزیزین من ما یک دستم از دیگه نان یک لقمه میخورم یک دم صحبت میکنم با شما دیگه. دوست ایندیم رو میبینیم. عبدالقدیر جان چی میگم راجع به دوست ایندیم و ما و شما؟ अभी ये دکانجا خفا که ये दुम्बा है. دنبا ہے دنبا کا علاقمند ہو والله दुम्बा बहुत टेस्टी है. وات बहुत दुम्बा इज वेरी टेस्टी. मेरे ख्याल खुशमज़ा है. خوشمزه ہے دنبه دستان کمال بگیم کاف دستان کار نکنه आपने बनाया खुद ये? کباب میگه خودت جور کردی. این मैं ये बनाया himself make it. عاشق بنایا عاشق बनाया आपने. ताजिकिस्तान में बहुत मोटा ब्रेड खाते हैं. میگه خیلی خود چیز نان میخورن. تاجیکستان که هست همین خانمایشان برای آقایانشان خیلی محبت میده خیلی انسانیت زیاده خب در اینجا هم هست در تاجیکستان باز بی نهایت است ما دیدیم بعض ویدیو کلیپ ها را که میگه خوش آمدی چای میخوری غذا بیارم برای شوهر عزیزم اما در افغانستان که میریش به سلام نه والی
Do you know what he's telling? He's telling that the people of Tajikistan love husband. Tell the husband when he came from the work, he tell that welcome to home again and my lovely husband. But not in Afghanistan. It is not the same. कैसे हो ठीक हो शुक्रिया इनकी शादी इंडिया में करानी है नमस्ते मैं तो चीज़ है और इसी तरह मैं हिंदुस्तान में और ताजमहल का उधर ताजमहल में किसका शादी कर How much یک the سوال price? دیگه خب در هندوستان خانوما خواستگار بچه میشن نه خواستگاری Many. برای بچه میاد دختر خانوما When you request to the girl, when you got married in India, the girl come to home of the boy. Yeah. But about the price of the wedding when got married, a boy or with a girl. girl pay. Girl pay. Yeah. How much is, she pay? Like it depends on the budget, because people want to spend as much as they can in the marriage. They save their money from many years. कई सालों तक वो पैसे अपने जमा करते हैं फिर शादी करते हैं. I will marry here again. So we we have our system of dowry. You know dowry? Yeah, dowry is a system in which girl side have to bring things for the boys side. And some cases in the villages it is more extreme. The boys demand from the girls that we want this bike, we want that bike. So it happens in the villages, but yeah, still like girl side have to pay for the hotels and for the marriage reception. If the boy side want to do some reception from their side, then the boy side pay. Otherwise, for the hotel, for the transportation, for the for major expenses, like almost 80% expenses are done by the girl side. I will marry there in India, okay? Yeah. Find me here in Kenya. Boy side is free. Have a nice time in my country. Yeah. Nice to meet you, Mr. Lau. Welcome to Afghanistan again. Have a nice time. Thank you. I hope to enjoy from our people, from my country. Again, ajao, again, ajao, again, ajao. Okay? Yeah, definitely. I really love the vibe here, and the people are also very friendly and kind. So next year I will come to see the outside city. I want to see the villages, mountains, lakes, Nuristan. Only mountains and villages. Get my telephone number, I will travel with you, okay? Okay. I We will take one bike Yeah. and we both will You will go go. in Badakhshan with the bike. I will become your translator, okay? We will make many videos. You will be famous in Afghanistan. We will make many videos. Yeah, I will make every day. I make content about YouTube. I will upload it every night at 8.